Evo, našao sam neku staru kockicu, pa sam odlučio da je složim. Evo, sva je nešto izlijepljena, odlijepljena, evo tu fali žute, ono, ali pokušat ćemo. Neko je ostavio ovako nesloženu, mi ćemo pokušati baš iz te pozicije da je složimo. Evo malo raspored kako se to situacija razvija. Malo levo, malo desno. Sve to nešto slično, identično. Ajde vidimo ove crvene. Up, ide dosta dobro. Up. Kako mi to skupismo na brzinu. Igra mala. Kolo. Belo, žuto. Ćemo malo da zavrtimo na te neke gringe, finge. Zeleno, plavo, zeleno, plavo. Žuto, bijelo, žuto, bijelo. Žuto, bijelo kao moje selo. Belo, belo. Onda mogu ovako, pa ovako. Da bi sad još mogli neku da okrenemo ovo. Žuto, bijelo. Aha, evo dva žute, dve bijele, dve žute. Ovo bi mogli ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. Žuta dobra. Bijela dobra. Crvena, žuto, narančasto, nešto tu još fali. Šta bi mogli da izokrećemo malo? U pravcu kazaljke na satu. Zeleno, plavo, pa da, to bi možda mogli. Da mu ga zavrtimo malo, da mu ga damo. Ili da to ide gor, dol, ili kako? Ajmo ovako, ajmo ovako. Ovako taj rad, pa ovaj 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 rad. I opet smo nešto smuljali. Došli smo na isto. Plavo, zeleno. Crveno, narančasto. Tu mi negdje grešimo. Grešimo u nekim potezima. Probamo ovako. Hoću polako ću mi ispred. Plavo, zeleno, plavo. Negdje nas nešto koči. Aj ga znaj sade. Ajmo ovako, ovako. Ove ovako. Ove ovako. A ove ovako. Ove ovako. Sad nemamo više ni žute ni bijele. Sve smo evo pogubili. Ko će to sad više riješiti, dragi Bog znade. Ali ja to nešto zagaralamundam. Oho, evo. Bijelo ovdje, žuto, tamo zeleno, narančasto, okreni u brni. Evo žute, evo bijele. Evo, oho, zeleno ide gore. Oće, neće, mora. Ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. Dosta dobro. Dosta dobar rad, mić moj. Bijelo, žuto, plavo, zeleno, narančasto. Još se mi tu mićo poboriti moramo. Evo zeleno. A jebe, malo patka. Gledaj ti. Sad još kad bi... Aha.
Ajde ovako. Dobro, sad ćemo tu plavu, imamo i crvenu i zelenu i narančastu, imamo svakakvije. Imamo. Ajmo probati ovo okrenuti da vidimo šta ćemo dobiti. Ovako, pa ovako, evo sva plava, sva zelena, žuta, bijela. Dobro. Ajmo reći da je ova dobra. Možda i ova dobra. Ajmo reći da je ova dobra. Ovako. Ovako. Evo imamo, gle, samo ovdje u sredini ova fali. Ovdje imamo i ovdje imamo zelene. Ajmo probati ovako. Pa ovako. Ajmo još ovako. Pa ovako. I evo sve dobili. Evo crveno, narančasto, žuto, zeleno, crljeno, plavo, evo i bijelo.